Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following mini vehicles here. So now let's check with me. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check ឡានបាទយើង clean វាបាទយើងសម្អាតវាជាមុន Mobil Tanki អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ Mobil Tanki ប្រភេទឡាន sedan ឬក៏ tank truck បាទ Membersikan. Okay, next one. Green racing car បាទ Green racing car អ្នកទាំងអស់គ្នាប្រភេទឡានប៉ណាំង Green racing car ប្រភេទឡានប៉ណាំង Red racing car បាទ Oh sorry everybody no red racing car. Red Iron Man បាទ Red Iron Man Hero Iron Man បាទប្រភេទ Hero Iron Man ពណ៌ក្រហមនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជា Mobil Truk បាទ Mobil Truk ប្រភេទឡានtruck បាទឡានដឹកដី Mobil Truk នោះគឺឡានដឹកដីបាទឬក៏ truck ឡានដឹកដី Mobil Truk ភាសាឥណ្ឌូនេស៊ី Yellow supercar Yellow supercar everyone Yellow supercar nice supercar. Okay, next one. Crane បាទ shoot crane បាទអ្នកនរគ្នានេះគឺជាប្រភេទឡាន crane shoot crane mini crane crane គឺឡានស្ទូចអ្នកទាំងអស់គ្នា racing car yellow color racing car yellow color. Number 3. How about this one? Cement mixer truck. Cement mixer truck. Làn cái lọc xi măng. Bus. Mini bus. Everyone mini bus. ប្រភេទឡានក្រុងតូចខ្លី Mini airplane everybody mini airplane. Hero បាទ Hero របស់យើង Hero letter A but I don't know the name of this. If you know please write down. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡាន off road red color off road red color very nice. Green racing car green racing car. Logistic truck បាទឡានដឹកជញ្ជូនឡានដឹកទំនិញ How about this one? Garbage truck ឡានប្រមូលសម្រាម Orange color. Okay everybody let's check another one. Another interesting truck បាទបងប្អូនឥឡូវយើងធ្វើការ check បាទនេះវិញម្ដង Mini airplane អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ Mini airplane green color shoot. How about this one?
red helicopter everybody បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនចូលចិត្តវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like ជួយចុច comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយ Okay everybody if you like this video please let me know by comment like and especially click a subscribe button so now thank you for watching see you next time goodbye good luck